Kad je đedo pušku svoju mazno, Hitleru je postalo isprazno. Sudbina mu beše hirovita, jer đedo je poznavao Tita. Sloboda je stigla tada, svetom đedo počeo je da vlada, on pod kravom rogatijem, ja u senki njegovijoj, rasla ko maslačak, izberana uvijek sija zračak. Bio mi je đedo pravdoljubiv, naučio mene je da ljubim, biste i podove ližem, da ovijem svijetom kao gmiza gmižem. Vidi đedo da sam pogrešila, ikonu sam na zid zakucala, ne zna kud bi sa onoga svijeta, njemu svaka travka naopako cvjeta. U korenje gleda, nervira se đeda.